Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Yohan lèga 1 tut 47 ciq kèní 51 ciq hø. Nataniel ang yv́ng di ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dang tvnùò nø ku dvgò nøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng nàí kayv́ng kèní ngà èshv́ngà ma a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø Filipí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwìtø̀ng lv̀ngpv̀ngø nà èvl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtv̀ngò nø Rabia, nà nø gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng nv̀mgwìtø̀ng lv̀ngpv̀ngø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wv́ngkà rvt nà èkv́mèò. Yamvdv̀m té ringpv̀n nàí èyv̀ng lúngòe a lòe. Vrá Yesuí ngàí kadøng tiqkà v̄la nìni muqlàng vtv́nlv́m nø gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlang mv̀nshì yit mv̀nshì we svng namaqí èyv̀ng lúngnønge a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshvmv̄nnøng. Akvt nø shvra poqí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng zeng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kvnkøt v́m shvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kvnkøt v́m shvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvn yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vtō lúnnøng shvngbe gaq svng oqà. Kàngpèí ngà svng èshòng rvtnø ngà tvrà shvngbe èshø̀le. Døngman we ang wurì èshø̀l rvt mòngzø̀l nø nvshø̀m lúne. Tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp angshòng nø ni ngà mèrèngè. Satan wur kèní ngà shèlut we Kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gvng tvrà ngàí tiqdvciq cv̀nlv́m íe. Kàngpè ó shóngnøt tvràrì dvshvngò nø ngà lvpat shvngbe taq tiqkvtkvt ngà vl dvpshø̀ng dvgvp ang shóngnø ni ngà mèrèngè. Satan wur kèní ngà shèløt we kàngpè svng ngà shóngshø̀nge. Kàngpèí ngà svng èshv̀ng rvtnø ngà tvrà shvngbe èshv̀le. Døngman we ang wurì èshv̀l rvt mòngzø̀l nø nø shø̀n lúne. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gvng tvrà ngàí tiqdvciq cv̀nlv́m íe. Kàngpè ó shóngnøt tvràrì dvshvngò nø ngà lvpat shvngbe taq tiqkvtkvt ngà vl dvpshø̀ng dvgvp ang shóngnø ni ngà mèrèngè. Satan wur kèní ngà shèløt we kàngpè svng ngà shóngshø̀nge. Kàngpè svng ngà shóngshø̀nge. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshvr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòngrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bupí shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Shado nvng shvrúngshúrìí upshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdø̀ng gvl nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacraments jejú dvrárì svng tvlēā nø dvsháhoq írì svng tøbúm dvbvng we bv̀nlìrì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvp nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiq lòng gø í nø nv̀mlup móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdø̀ng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtō gø í nø shvrado bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq v̄l rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvradoò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt shvrado rìò tvlē dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gàgvp vm we bóy Eucharist svng mvdø̀ng angké gv̀lshìe. Mìsa dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìsa taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gàgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m sakramentu lú nò nø mvrà roq sakramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvlē shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvlē we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng.